Ay kadın geldi. Evet. Birthday to me. Beyaz şey La la koymuştu. la. Happy birthday to me. Bak La bak la zannetti la. gördün mü? Çok güzel patladı. Bulduk. Tamam aç. Kediyi aldık. Aç geldi. Geliyor. Kaç ya. Merhaba, bugün Secret Teacher'ın 3. bölümünü oynayacağız. Siz beğendiniz ve biz de devam ediyoruz. Bundan önceki bölümde yenemediğimiz bir bölüm vardı. 2 kere oynadık ama asla yenemedik. Demiştik ki bir dahaki turda onu oynamaya devam edeceğiz. Fakat siz sıkılmayın diye o bölümü geçtik. Şu an devam ediyoruz. Ve bakalım bu sefer görevimiz neler olacak, hadi göreceğiz. Ayrıca Zeynep birazcık hasta, aralarda öksürebilir. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Haydi başlayalım. Nerede kalmışız? Raptiye'yi yaptık. Şu anda da kediyi kafesten çıkarma görevimiz var değil mi? Herhalde. Ay yazık kediye. Ben kedileri Bakalım. çok severim. Ben de severim. Ay yazık, bu odada saklıyor bir de. Duvarı siliyor şu anda o malzemelerini garip bir şekilde. Yüzüm kaşındı gözüm. Ondan sonra bu. Ne alaka o? O odada Kedi mı demeye sesi çalışıyor geliyor. acaba? Olabilir, kedi sesi geliyor. Büyük ihtimalle o odada demeye çalıştı. Çünkü birazcık ipucu veriyor her videonun başında ne olduğuyla ilgili. Ne yapman gerektiğiyle ilgili. Pardon, çok yanlış söyledim. Biz de böyle bir şey anladık şu anda. Kadın Böyle görebilir bakalım herhalde. neler olacak bilmiyorum. görüyor, hatta görür. Gördü mü? Seni Görmüyor. gördü de mi? Görür. Lütfen gördü de mi? Görür, görmedi, görür. İyi tamam. Eğileyim, Bak durayım kedi biraz. sesi geliyor şu anda, duyuyor musunuz? Belki ekran kaydında problem çıkıp gelmiyor olabilir ama şu anda gerçekten kedi sesi geliyor bayağı bir. Kadın şu an salonda oturup kahvesini içiyor. Ben nasıl gideceğim? Aşağıda bize bir ipucu veriyor. Diyor ki anahtarın kilidini aç. Yani sanırım kedinin kapısının anahtarı, yani kedinin kutusunun anahtarını aç diyor. Veya oraya gitmek için ondan önce bir anahtarı aç diyor. Elimdeki Anahtarla olabilir. aç diyor, bilmiyorum. Deneyeceğiz. O oda neredeydi, hatırlıyor musun? Bundan önceki 2 turda da evin her yerini gezdiğimiz için böyle birazcık aklımızda kaldı. Senin aklında kaldı mı? Bu kalmadı benim mesela. Ya kaldı da O oda kadın neredeydi? üst kattaydı yanlış hatırlamıyorsam da. Kadın şu an salondan içeri girdi. Üst taraftan kadını görebilirsiniz eğer oyunu bilmeyenler varsa. Orada nerede olduğunu anlayabilirsiniz. Şu an atlayarak kapıya gidiyorum ve kapıyı açtım, arka kapıyı. Aç bakayım. Bir kadın nereye gidiyor anlamaya çalışıyorum ama asla anlamıyorum yani. Sadece gidiyor. Gidiyor, sadece gidiyor. Elimde şuna da Bak ipucu açabilirim. alabilir miyiz şu anda Zeynep? Ampule dokunabilir miyiz? Bir tane istiyormuş. İyi tamam. Kırmızı anahtarı al, kullan diyor. Şu anda zaten bize kırmızı anahtar var. Onu o yüzden kullanabiliriz. İyi ki bulmuşsun o kırmızı anahtarı da. Nerede kullanacağız yani? Kadın nerede? Nerede kullanacağız yani? Kadın üst katta mı, altta mı, nerede? Ben anlamadım ki Zeynep, dümdüz ilerliyor. Nereye gittiğini hiçbir Bunun şekilde içinde. anlamadım. Ama geldi mi? Korktum ya. Ay. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Söyleme. Sana Şakaydı. Söyle hadi. Sana geliyor gibiydi. Böyle bir değişik bir an oluyor ya o an. Duvardan geçip seni bulurken. O an olmuş gibiydi, o yüzden korktum. Ya kediye yazık, sesi gelip duruyor. Üzüldüm şu an, biliyor musun? Bu ne saçma bir oyun ya. Anam. Kediyi ne yapacağım? Bulduk. Tamam aç. Kediyi aldık. Kadın geldi. Ya bir şey söyleyeceğim, tam bulmuşken böyle bir şey olması çok sinir bozucu ya. Bak nasıl koşuyor ya. Şu sıfata bir bakar mısın ya, böyle koşuyor ya. Ay kediyi gördüm. Ya Buldu mu seni? görmüyor. Hayır beni bulmadı, kediyi gördüm. Kediyi tutup dışarı çıkarmam gerekiyordu. Evet Zeynep, ne yapman lazım zannediyorsun? Ben sadece kapıyı açtım. O nasıl giriş ya? Ya Allah aşkına, o kediyi gerçekten ne olacağını zannediyordun yani orada? Bana bir söyle. Ben kediye kapıyı açar açmaz kedinin evden kendisi kaçacağını düşünüyorum. Aynen ha. Oyun da orada bitti zaten. Ben orada Zeynep ne yaptı zannettim biliyor musunuz? Kadın geldiği için kaçtı, sonra geri dönecek zannettim. Halbuki hiç bunları düşünmemiş. Direkt kedi öyle kurtuldu zannetmiş yani, yavrucak. Ya üzme beni ya. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Tırnağıma rimel girmiş. Kırmızı anahtarı aldım. Üst kattayım. Kadın nerede bilmiyorum. Ya üst taraftan anlamaya çalışıyorum şu anda. Bakayım neler yapmaya çalışıyor ama çok da anlayamıyorum. Ah, Tamam, kurtardım.
Hadi al kediyi. At geldi. Geliyor. Kaç ya. Kaç aşağı atla. Yakaladı değil mi beni sen? Bak nasıl koşuyor. Kedi kaçtı. Kazandık. Hayır kazanmadık. Kazandık. Kazandık mı? Kazandık. Çok iyi. Ve yine 50 TL'miz oldu. Burada oyuna başlamadan önce diyor ki kekini havaya uçur ve havai fişeklerin tadını çıkar. Zeynep diyor ki bence burada bizim havai fişek almamız lazım. Kediyi uçurup havai fişeği Kedi mi çalmamız. kek. Kedi ne alaka? Keki havayı Aklım uçuruyor. kedide kaldı. Aklım kedide kaldı. Kedi kaçtı Gerçekten. gitti. Başkaları Tamam, o oldu. kurtuldu. O Güzel zaman insanlar onu sahiplendi. Tamam. Artık ona bakıyorlar evde. O ayrı bir şey. Keki havaya uçurduktan sonra oyun kendi kendine mi havai fişek yapacak kazandığın için, yoksa havai fişeği biz mi alacağız, onu anlamadık. Oyunla beraber artık Bilemem. yapmaya Baş. çalışacağız. Lan Bence havai fişeği ne olur ne olmaz al. şu an almayayım. Ya neden? Çünkü Param var. var. Oyuna Evet. girdiğimizde alırım açtığımda. Sen. Kadın şu an mutfakta. Evet. Kekle ilgili bir şey. Bak, Doğum bak, günü doğum pastasını eline aldı. Evet, bir de doğum günü pastasıyla ilgili bir şey söylüyordu orada. Onu söyleyeyim mi? Ne değişti şimdi? Alsana havai Bunu fişeği. da alayım. Almadın ki. Elimdeki havai fişek. Tamam. Havai fişekle keki uçuracağız. Zili çalsam mı? Öyle mi acaba? Abi benim kafam iyice karıştı yani. Kadın şu an keki bir yere götürüyor. nereye götürüyorsun canım? Salonun ortasına koydu. Ya ben anlamadım. Kendi kendine mum almış, kendi kendine üflüyor falan. Ben nasıl gideceğim? Zeynep bu kendi kendine oturuyor, ben anlamadım ya. Çok değişik yürüyor şu anda da. Yukarı çıkıyor. Git rahat git. Ay, şu Biraz an bekle. görüyorsun. Hayır ya. Biraz bekle. Sonra yukarı çıkar. Yukarı çıktığı için rahat içeri girebilirsin bence. Onu bilmiyorum. Şu an kapının önünde değil artık. Şu an üst katta bir odaya ilerliyor. Neresi bilmiyorum. Haydi bakalım göreceğiz. Bu oyunu umarım başarabiliriz. Bu oyunda da bırakırız. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda da bu oyuna devam edebiliriz. Eğer Bence şu an beğenirseniz. oldu diye tahmin ediyorum. Bence direkt Ne kaçmalıyım. yaptın ki? Bilmiyorum, pastanın üstüne mumun yanına havai fişeği ektim. Ya koydum. Yani. Anlar ki kadın onu Zeynep. Belli olunca kanmıyor. Böyle üstünün kapalı falan olması lazım. Anca o zaman kanmıyor. Şimdi kanmazsa. Yine yenileceğiz. Ağlarım valla. Kanar de öyle kötü düşünme. Kanar de. Ağlarım vallahi. Geçmek Bak istiyorum. kadın pastasının yanına gidiyor. Bence gayet iyi kazandık diye düşünüyorum şu an. Hadi bakalım. Ne olur. Evet kazandık görüntüsü bu bence. Değil. Üzücüydü. Başlattım. Şu anda az önceki öğrendiklerimizin aynısını yaparak üstüne ekleyerek neler olduğunu artık öğrenmeye çalışacağız. Artık bu turda geçmeye çalışacağız. O kadar böyle bir şeyler yaptım ama yani gerçekten sinir oldum çünkü geçemiyoruz ya. Nasıl bir tur anlamadım. Havai fişek burada. Tamam havai fişeği aldık. Bunu almaya gerek yok bence artık. Tamam. Çok aldık, hiçbir zaman da bir işe yaramadı çünkü. Tamam hadi bakalım. Hadi koş. Yak şu kalbim alev alev yansın. Alev alev yansın. Bu kadar konser Külleri yeterli bence. yıkansın. Nereye doğru baksam orada hep sen varsın. Yalnız ben buralarını hiç bilmiyorum şarkı. Haydi koş. Hadi gel. Ne yapıyorum ben ya? Nasıl ama sesim harika değil mi? Haydi bakalım. Koy onu yerine. Bak Zeynep kenardaki şeyleri tıkla. Tamam mı? Onu onun üstüne koy. Dolap değil mi? Üstüne koy. Heh tamam. Kaç. Çünkü başka türlü geçme şansımız yok, anladınız mı? Ben bunu nasıl kıracağım ya? Neyi kıracaksın ya? Kaçmayacaksın, bekleyeceksin. Dur otur yerinde, görünme hiçbir yerde. Evet öyle köşeye saklan. Yani masmavi vum. Ay kadın geldi, evet. Birthday to me. Ve beyaz şey La la koymuştuk. la. Happy birthday to me. Bak La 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 zannetti, la. gördün mü? Çok güzel Yalnız- patladı. Neydi böyle şey yapıyorlardı? Pandemim miydi ismi? Evet, olur mu? Onlar böyle siyah çizgi çekiyordu sadece göz kısmına. Onun gibi oldu kadının yüzü.
İyi ama beğendim şu an. Gerçekten geçtiğimiz için o kadar şanslıyım ki. Sonunda bu turda geçtik. Eğer bir dahaki turlarını oynamamızı istiyorsanız, Videoyu bölümlerini beğenmeyi oynamamızı unutmayın. istiyorsanız. Aynen öyle. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kolum şu an birazcık kızarmış, ona baktım. Bay bay. Video kapanmış. Hayır. Az önce tam oyunu kapattığımızda, ekranı indirdiğimde devam ediyordu. Gerçekten. Evet. İyi, tamam.